Khapangni takhuk tei bukhuk song phungka ham jotono no lamsugan YouTube channel o haina hai teusya norok miya ni simi o photo no belai kheno Facebook rogo WhatsApp status rogo viral wngmani nukna o chin darani mangpli no bini rickshaw o Google Pay ba UPI ni QR code thepajak norok obo nukna o video ni bisingtwi jeng kwbangma swrungmung mani mano tamni gangkai sana thangkai chin yang khwai main town rogo se chin tiprasa rok no rickshaw chalok mani nugya phano Agartala hai shahar kotor rogo chin tiprasa kwbangma sikito phano rickshaw chaloknai tongo hingke afuru chwng mane tabuk to smartphone jotono twiyo tei jotono online payment khaio online payment hingke chwng kunufru borok gari bara mane rickshaw bara 25 taka rok nangthang tani chwng 5 taka bangthi kwrwini bagwi kuno samoyo 30 taka rok phano rimario baksa rickshaw driver bujinai rok nangha 20 taka rok phano narigiri rio hingke afuru borokni bwkhani mote mane bara mayang thangta hingke obo haike jodi no QR code thepajak tongkha tabuk to town o tongkha mane maximum borok no online payment use khaio hingkhe borokni je bara ni mote borokno payment khai dithogo hingkhe cash kwri phano nungtei rickshaw kanani bagwi uanano nangliya hingke mangpli no viral khainai hingkhe chini dara manjit deporma bono photo no share khaio puila Facebook o share khaiman pore jengba viral khabo o dara no norok o bini Facebook ni comment no thangi naimano o dara no sapuje bono photo buboi kisa social media o viral khari dikhne abo belai kheno swrungmung mani mano jara rickshaw chaloknai chini tiprasa norok bo haike no tara haike thepawina hadi jate norok ni bo payment ni bagui subida ho tei chini bagui bo subida ho hingke tini ni baga asung dakhuk tei buksong malai phunai kwtal video hambai.